Son 12 alam pen Karbi Recho aphan kepasun aputhak tongsekot pen Rong Arak Ronghang Rongbong along pherangke amei kepha. Jangmipo achiklo kedamtang niphai 2 adap porphai 4 apor akehai Ramsing Ronghang aphan recho anghoi pen padam padipon ikdet aphi Rong Arak Ronghang Rongbong along non amat ke Karbi arecho avedetlo. Bisar nim rokom aron ajutang Socheng Plangrap pen angthun sarsar atum pen kipu tharve saru jangphong saru kalana lahon kachepahemphu ponji abangphu isi kavedet asonsi nangmanlo. Non hetjong kepadamtang akehai Ramsing Ronghang aphan tong puthot pareng thuji ma mate akimi abangphu aphanlo arnam pharo pen kiri thupo. Bonta don atum ison alam. Rong Arak Ronghang Rongbong along abangke inut apinpo jongsi nangdamrok pulote nithom apor an inghong nangkok. Kepadam arni pen lakhasi nithom pen aphi ansi kachingki chingvai avarsai longji. Bangso ateng jongsi langdamlo pulote Jangmipo niphai 4 arni anke nithom kepleng arnilo. Arnam pharo kipudam pinpo mar atum kejongpon angthek lakha isi Amlong pu arong pen kevan senem alam ke ingsai thekthe. Labangso aphuthak kedamtang a-Karbi Recho Ramsing Ronghang pen lamklar kachepipon alamthe arju sinang. Pejam nangthe, pekom nangthe, amatsi halaso alam athe abang neli ke ketheklong, mate kachini alamsi than thekchoji, pejam nangthe, pekom nangthe, lalo Amlong Center along Christian asor. Lasi Christian ta Karbi ke pusi aron ateng bisa nangji pulo, batai throk pho se nangji toilo. Lasi vangve, lasi mahabi, ala habi atum an ta vangsi humri damlo, lasi vanlo. Dak nehong, recho hong. Vanlo, lasi kopi apotlo nangli aron arju theksedet, poma neli hok chin pen yani athom thenglo. Moi ta theng pen bang kroilo. Kroilo panap. Netum kechokche ahok ne ingthu ketheklo pusi bang chechaklo. Lapusonsi akehai Ramsing Ronghang Karbi Recho barim pen lamvoi chipilo. Adunthu recho agari pen tangka rong ithap baret labangso alamvoi kachipipon lapuson henlo. Te neke ahok alam si kami, ante la Karbi Recho akan yang ithap dun buke, ini bak hiki, sikai si ne hang epinga. Kachiyang ai ithap bang throksi le, agai ke ta bang sirkep bang kep ke thamo. Ta kachiyang an, kusi ne pu, lapen hiki, ani hang epinga na. Lapuson alamthe Recho barim Ramsing Ronghang aphan kechokche akoithe dung tokjir pen Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang pen kahumri dam ahut pinpo atum nangpachinidunlo. Bonta lahaihui kejongpon alamthe lake ahok kali pu alam pen pherangke amei chophaponlo. Tangka maha kecho alam pen Recho barim Ramsing Ronghang aphan akoi kevan ko-an ahok. Bangso aphuthak lamvoi kipipon alamthe lapuson henlo. Labang ke ahoklo, atari ke neke tok si de po, nei. Ta chiklo jonthom bak apor dolo, council ha Diphu damlo, CM nangpingkhalo. Nangtum bangni thom bak Guwahati damtha Mister along Governor along. Amat netum ala kaporo nangke kere sini, la hukum hangpo, hukum longlote, nangtum nam, amat tangka bang nam, ha council nang nam, la motor yang tu kethai aphan, tangka nangno dunpo. Lapusonsi ongdung ason keklang alam ke aphuthak Karbi Recho Ramsing Ronghang tongsekot pen pherangke amei Rong Arak Ronghang Rongbong along phaponlo. Ne, nora de kedam kali. Bote council pen ke bang selai bor aphan si tangka pichot, ke yang tu ke thai nangkok. Ke nangkehang yang iwang meeting, nangkehang. Ke yang lang ke thai por ne ke mingludet, amat si chehang nam nangkok. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.